Hi friends, today we shall learn the second mantra sthayi in all three speeds. Sa ni dha pa ma ga re sa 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 ga re sa ni sa sa ni sa sa ni sa ri ga ma pa ma ga re sa ni sa ri ga ma sa ri ga ma pa dha ni sa sa ni dha pa ma ga re sa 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 ga re sa ni sa ni sa ni sa ri ga ma pa ma ga re sa ni sa ri ga ma sa ri ga ma pa dha ni sa ni dha pa ma ga re sa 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 ga re sa ni sa ni sa ni sa ri ga ma pa ma ga re sa ni sa ri ga ma sa ri ga ma pa dha ni sa ga re sa ni sa ri ga ma sa ri ga ma pa dha ni sa